Mamela zahore manda de mina. Kamela na zahay po. Afkao hilo na tanao. Nanapkalamban mamandra minza. Mamela zahore, we mamela zahore. Natanaway da beta pakilamba yu. Pakilamba yu. Anya mwasya. Natanamari bisin. Apa bisa kasi mami kumara sana na. Wala di pa na mo ko. Isa sen takin na na manye. At po bikurang po rin bikurang. Mga nakuha yung malakwaz, hindi tapakilamba yu. Pakilamba ichi kena huwazi na chuwazi kumoyi mamela zahore. Rifa maliban is defa za badebe. Mamela zahore, tenga mamela zahore. Mamela zahore. Atau korba za wanang tapakalamba zin. Ngande hansa. Ampud. Joga aí, faz mal, vai apontar com o conhecimento de cá, como até na cena do lugar de subir. Ifa mais para não hoje. Eu ainda para não Moza hazan din disnarim chechara bejum ko mamila zahuri. Henga mamila zahuri. Mamila. Macau. Mamila zahuri, mamila zahuri. Anya nama mabutanda nama kasi marat sisi anak ko gonjo anak ko manjar kara ampum savia. Vai haver video io tseke mun ravavin tseke mun fomo afna mun fotsna fati ke isko fanandeha ny fotoagna navory la famille nandeha ankety jiaby ke izy teo tafarany takatra ary namosa tagnatrehany la famille jiaby ke izy kofa namosa izy mifogny mamela zahary izy ile raha vaviny amizao fotoagna miady aminaretigny dilamafy itsika vinomy le vinomy tsy naty ary le raha vaviny io manana zanaka atao taninarabo atao malahelo mafy alahelo nazy kany ko tamy plasinareo indra natanare raha vaviny mamanao namono mamana tsy nafaty olona famille raiky aminao namono mamana ko tamy plasina indra natana lava tantara tao izy mbola hitohy ndraiky izy tao mbola hitohizantsika avy afara fa lava tantara tao ka vao nagnanjaigny ny tantara raha vaviny vai avy namono raha vai avy amin'ny vidéo io namono raha vaviny tsy nafaty ary ny fogno tagnatrehany la famille. Zay.